30 badyaw hali sa Barangay Sitio Pinagpala, Barangay Balugo, Pasakaw, Camarines Sur, ang amay na natawan ng regalo kang Bureau of Fisheries and Aquatic Resources, katabang ang Ako Bicol Party List. Total na 15 motorized bangka ang pig-turnover sa mga inikang Biyernes, Hunyo 30. Saro sa mga nabinipisyaran ang 56 anyos sa si Ali sa wala ni Jamahari. Sabi niya, dakulang tabang nanggad ang naresibi nindang bangka para sa sendang kabuhayan, urog nang nagkaklase pa ang duwa niyang aki. Salamat sa akin, ang Bicol, yun sa congressman. Maraming salamat yun, nabigyan na kami kabuhayan yun, kapwa namin yun mga badyaw. Maraming salamat sa tulong yun Ako Bicol. Istorya naman kang leader kang Badyaw community. 22 na taon na sindang nagtitinir sa Barangay Balugo. Dati na talaga da sindang parasira sa pinaghalian nindang lugar sa Mindanao. Alagad hulit awara sindang sa diring bangka. Napipiritan na lang da sindang mamalimo sa maniba-ibang lugar sa reyon. Maraming pasalamat kay Kong Saldico sa Ako Bicol. Mas sa pagtabang sa Moya, dakulang tabang na to sa mga aki na maalay may nakatapos si mga aki mi di magayon ng kabugtakan ninda bako na itong magpara limos pa magpara sa insain pa. Sigun naman kay Congressman Elizaldico, kan Ako Bicol Party List, as in Chairman of the House Committee on Appropriation, na iyo ang nagbusol kang proyekto, matapos na maipaabot sa indang kamauotan kan mga badyaw, na matawan ng livelihood program, tulos ining hinanapan ng pondo, asin sa paagi kang VFAR, tulos ining narealisar. Nahiling nyaman kaya na dakula man ang magiging papel kang badyaw community sa agrikultura kang reyon. Dahil sa partnership natin, kasama ang BIFAR, mabibigyan ng Ako Bicol Party List na 15 bangka, pangisda, 30 mangisdang badyaw na magbibigay ng isang sustainable livelihood sa kanilang komunidad. Ang tulong na ito ay hindi lamang magbibigay ng kanilang hanap buhay, ngunit magdudulot din ito sa pangkalatang paglago ng ekonomiya at kagalingan ng badyaw community. Apwera sa naresibing mga bangka, makakaresibi man ang 30 benepisyaryo ng 10,000 pesos kada saro sa paagi kang Sustainable Livelihood Program o SLP kang DSWD, katuwang ang Ako Bicol Party List. Para sa mga baretang tatak Bicol, Nomer Corporal.